En Grupal lo más importante de todo son los packs de sonidos. Hay packs de sonidos de hip hop, de trap, de EDM, de techno, de house, de drum and bass, de dubstep, de electrónica y otros por ejemplo reggaetón, uno de horror que no sé por qué es el único que hay de horror y así unos cuantos de música tranquila, pero bueno. Y vos cuando querés hacer una canción vos dudas, no sé cuál álbum elegir, cualquiera, yo qué sé. Pero nada, con este video lo que hago es poner todos los álbumes para que ya después, si alguno te gusta, saber cuál hacer una canción. Y bueno, solo van a hacer dos por video porque si no el video va a durar 30 minutos. Y bueno, para hoy tenemos Lollipop de Sinteferatu. Y luego por acá había otro que era... Y el otro que es Basic Task de Phenom. Y bueno, nada, ahí vamos. Comenzamos por el que menos me gusta, el que más me gusta. Así vamos a hacer en toda la serie. Comenzamos con Lollipop. Ok, esto es como una especie de ritmo y así como que... no sé, como un que lo hace un poco electrónico. Esto es como un ritmo casi vacío. Este es como el anterior, pero así como un poquito más bajo. Y esto así es como, yo qué sé, como un momento tranquilo en la canción así y después puedes ponerle otro ritmo. Y bueno, vamos a la parte celeste. No sé ustedes, pero ese sonido me encanta, o sea, es re divertido el ritmo y los efectos que le pone, no sé, es buenísimo. Ese tiene un ritmo que la verdad me encanta, es como ti, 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 clic, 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 clic. O sea, el ritmo ya era divertido de por sí, ahora añadir unos efectos, increíble. Esto es como un sonido más agudo. Y ahora vamos con la última parte del color celeste. No sé ustedes, pero ese sonido, lo primero que pienso, lo que me imagino cuando escucho eso es el cielo, literalmente. Ok, vamos de las cosas que nos hacen imaginar un paisaje a las cosas electrónicas. Los bass. Ok, ese bass está muy electrónico y puede coincidir con varios sonidos. Ese sonido, escuchen. ¿No le suena algo al ritmo familiar? Sí, es el mismo ritmo que este de acá. Así que si lo combinamos los dos, es exactamente lo mismo. Pero parece que está hecho con gloss de agua. La verdad, ese sonido. Ok, este sonido es como... El sonido es como este de acá, pero bajísimo. Y ahora vamos con mi sonido favorito de toda esta parte. No, en serio, esa voz parece como la de un robot descompuesto. Bueno, y ahora vamos con la parte amarilla, los shorts. Vamos con otro. Otro ritmo, este es otro sonido que tiene el mismo ritmo de este de acá.
Y bueno. No sé, este álbum te hace imaginar con varias cosas. Hay algunas cosas que te hacen imaginar un robot, hay cosas que te hacen imaginar en el cielo, cosas que te hacen imaginar un unicornio, cosas que te hacen imaginar un arcoíris, cosas que te hacen imaginar el infierno, cosas que te hacen imaginar el cielo, cosas que te hacen imaginar un robot, no sé, esto te hace imaginar muchas cosas. Y ahora vamos con el último. ¿Le suena familiar el ritmo? Sí, es el mismo que este de acá. Y ahora, otra vez lo combinamos los dos. Consiguen perfectamente. Y ahora con los sonidos temporales del lado A. Ok, eso es como un láser. Eso, no sé, es como que es tipo... No sé, 3000 cosas a la vez me hace imaginar todo ese sonidito. No sé, eso parece como, yo qué sé, alguien que se camufló, se escondió, salió volando. No, me equivoqué sonido. Eso, bueno, se parece mucho a este de acá, pero se levanta ahí como la persona cantar, ¿no? Bueno, vamos con los arps. Esto está como un poco tranquilizante, ¿no? Pero después ahí se va poniendo cada vez más electrónico. Y adivinen qué, otro sonido más con el ritmo de este Lead. No entiendo qué tiene Sinteferatu con ese Lead, la verdad. Eso es como una mezcla de música así para, como yo qué sé, música de cuna y música irritante. Ese sonido, la verdad, me encanta. O sea, es como para tranquilizarte los oídos después de reventarte los oídos con los sonidos electrónicos. Ahora vamos con el lado B. Estos son los mismos ritmos, pero sin el sonido que hay de fondo. Espera que creo que mi hermano está ahí rompiendo un poco los... Bueno, esto acá lo mismo. Y eso, bueno, ahí está un poquito más electrónico. Acá muy similar. Ah, por cierto, os voy a decir algo. Mi papá está enfermo del coronitas. Bueno, sigamos. Uf, eso está muy fuerte, la verdad. Eso tiene el mismo ritmo que el base este. Bueno. Ese es otro de los sonidos que me hacen imaginar en el cielo. Ese sonido la verdad es un poco relajante, pero también un poco así que te puede reventar los oídos. Este tiene el mismo ritmo que el bass este, pero bueno. Vamos con los bass de esta parte. Y otro con el ritmo de este bass. Pero bueno. Vamos con el siguiente bass que la verdad es el segundo bass favorito mío. El otro bass era el último bass de la parte verde. Este también me gusta mucho.
Ahora vamos con otro bass. Y a mí que otro sonido más con ese bass. O sea, no entiendo, o sea, si Feroto ya tenía muchos sonidos con el ritmo este. Ah, espera que... Ay, technical difficulties. Bueno. O sea, ya tenía problemas con ese Lead. Ahora tiene más problemas con este bass de acá. O sea, tiene como 10 que tienen el mismo ritmo. Ah, el que escuchamos recién. Otro más con ese ritmo. Otro más con el ritmo, con ese ritmo. Otro más con el ritmo del bass. Este se nota un montón que tiene el mismo ritmo que el bass. Y bueno, ahora con los sonidos temporales del lado B. Esto parece como si, yo qué sé, como si alguien hubiera chocado una puerta. Como si Dios hubiera gritado así, porque se le nota. Y ahí se escuchan unos pajaritos, como que tipo que salen volando los pajaritos, yo qué sé. Golpearon para espantar los pajaritos y ese es como que de alguien que se salvó por fin de los paros. El sonido está muy electrónico. ¿What? Ay, perdón por la interrupción. Ay, ¿qué está pasando? Bueno. Este se parece mucho a este. No. Está pero más largo. Y así un computador distorsionado. Es una mezcla de electrónico, irritante y tranquilo. Ese es otro de los sonidos que me hace imaginar en el cielo. Esto me pareció al anterior y con el mismo ritmo del bass. La verdad eso es un poco irritante y tranquilo. Y bueno, terminamos el álbum de Lollipop en 12 minutos y casi 13. No, yo soy admin, lo pausé justo en el minuto 13. Basic Dubstep de Phenom. Y bueno, nada, ahí vamos a leer con los beats. Y bueno, esto tiene una rara coincidencia con un álbum llamado Dubstep Rave. Que bueno, que al final del video les mostraré esas referencias. Y bueno, vamos con lo mejor que tiene Dubstep, lo mejor que tiene Basic Dubstep, los bass. Bueno, estos no, pero, o sea, los que no sean los primeros son los mejores. Son unos bass increíbles. Sirve perfecto para hacer un drop, o sea, esto, o sea, es como que es tipo, es como que tipo, Dubstep, güey, no llega ni a Dubstep, se queda en electrónica. Dubstep Rave también, no, ni hablar de Dubstep Rave, una bosta. No, pero esto es todo lo opuesto. Y ahora vamos con mi bass favorito de esta línea. Esta parte, perdón. Y ahora vamos con la parte verde, ¿ok?
muy simple. Y bueno, y ahora vamos con el piano, que es uno de mis sonidos favoritos, la verdad. Sin contar los bas. O sea, esto es mi sonido favorito antes de todos los bas. O sea, es como si hubieran agarrado, yo qué sé, hubieran hecho un sonido de piano y lo hubieran vuelto, y lo hubieran editado y haberlo puesto más electrónico. Eso tiene un buen ritmo para hacer drops. Esto tiene un ritmo parecido, solo que se les añade unos tilting. O sea, el primero es ti, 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 y el segundo es. El primero es ti, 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 y luego el segundo es ti, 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 ti. O sea, se le añade así con un poquito más de ritmo. Este es el sonido de una arpa, pero no, o sea, hay que tener una rapidez para hacerlo. Es como que lo hicieron y después lo editaron así electrónico. Ah, mira, se lo acabé. Bueno, esto de acá, no sé por qué me hace imaginar una cueva así oscura iluminando con una luz amarilla. Yo que sé, me hace imaginar eso. Este es el primer y único sonido que me hace imaginar en el cielo de este álbum. Este ritmo es como que es tipo. Esta arpa es tipo. Como que es un poquito. No sé cómo explicarlo. Un poquito así rave. Esto es simplemente como un sonido de yo qué sé. Sonido, no sé. Esto es como la voz de un hombre diciendo come on y ya. Es como la voz de un hombre diciendo come on así rápido y se escucha un sonido con ritmo. Tin, tin, tin. Esto es como un sonido así electrónico y después un láser y ahí todo se repita cada vez más bajo, como si yo qué sé. Es como que hicieron un sonido electrónico, lanzaron un láser en un túnel y se escuchó todo el eco hasta que ni se escucha nada. Esto es como un sonidito como que una tecla de piano y hay un ritmito. ¿Qué es ese sonido de piano? Ese tin es el mismo tin del sonido de este piano. Ese sonido me hace imaginar a, yo qué sé, peligro, con una alarma de emergencia. Ese sonido está buenísimo y bueno. Ahora vamos con dos voces que sirven para acompañar a los drops. No, la primera vez que escuché eso, no. Se me fue volando el cerebro por la ventana. Yo dije, no, pero ¿qué dice esta mujer? No se entiende nada. Sí, Satanás le tiene miedo a la persona que entiende. Lo único que entiende es la actriz y Sinferatu, que es... No, Sinferatu no, Venom, que creó este álbum. Ese sonido ya es otra cosa. Es simplemente saber inglés y ya sabes lo que dice. Y sobre todo lo que más destaca de esto es que es el efecto de voz grave que se le pone. Es como que es tipo, la piba dice una palabra y después la misma palabra pero más grave. Imagínate lo grave que es por el efecto, más con el efecto. No, gravísimo, la voz de Satanás confirmada. Bueno, ahora vamos con los beats de esta parte. Esto es
es como... esto no se parece a un beat. Debería haberlo puesto como KGS, que son las iniciales de kick y snare. Un ritmo que es como que es tipo... así un golpe y después un golpe pero así más fuerte. Y repetido 2 veces. Esto es lo mismo que en el anterior, pero el snare no es pim pim, es pim, nada más. Esto es como hacer un ritmo muy rápido. Este ritmo la verdad está muy divertido. Bueno, ahora vamos con otros bases. No. Ay, fall. Ese sonido es como este de acá, pero más fuerte y electrónico. Y bueno, ahora vamos con los bas fuertísimos. Si escucha con atención se puede escuchar como que de fondo así, go, como de una voz para acompañar el drop. Que imagínate, la voz que ya tiene de por sí el efecto, más ponerle las voces esas de la piba que estaba cantando, yo qué sé. Yo qué sé, la voz de un local, yo qué sé. Ese base es mi favorito, esa parte, porque hay un momento que me encanta. Me encanta ese... No sé, está como muy electrónico. Es como... No sé, muy electrónico. No sé qué más decir sobre ese sonido. Este base está muy electrónico, la verdad. Y bueno, este de acá es como el mismo, pero ese de ahí es el mismo que el primero, pero con como otra especie de tono y más rápido. Esa voz, la verdad, significa peligro. Ese es el único sonido que parece Navidad, la verdad. El sonido, la verdad, es como que es tin, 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 como si hubiera un avión. Este es otro de los sonidos que me hacen imaginar en peligro. Esto es como un AR, pero así más electrónico. Ah, que decía AR, trae bueno. Este pad. Y bueno, ahora vamos con los case, con los sonidos temporales. Primero tengo 2 case, que son el mismo, pero uno es más agudo que el otro. Sí, se nota de que uno es más agudo que el otro. Esto parece como un láser prendiéndose. Esto es como un platillo y de fondo un sonido electrónico y Econ. Y bueno, el Econ no fue faltaron estos sonidos. Y bueno, la parte azul. No entiendo por qué Basic Dubstep tiene tantos sonidos que te hacen imaginar en peligro. Bueno, vamos con LED. Esto es muy parecido. Esto tiene ritmos parecidos a otros pads. Este es con un sonido rápido electrónico. Y bueno, ese sonido tiene buen ritmo, la verdad. Y bueno,
Espero que les haya gustado el video. Y nada, si les han gustado esos álbumes, pues bueno, ya les voy a mostrar cómo encontrar. Si estos álbumes les han gustado, para encontrar a Basic Dubstep, simplemente tendrán que ir a la parte de Dubstep. Y luego por acá, si van, estará acá el Basic Dubstep. Y para encontrar el Lovely Pop estará hasta la vista en la parte electrónica. Y bueno, nada. Los veo en el próximo. Los vemos en el próximo video. Y bueno, nada, voy a preparar la canción para el outro.